Ub, qhov tus tawm los tuaj no lug nyaum. Ui, ntxig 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 ntxig. Loj lug. Ntxig tsawg. Loj lug. Loj 22 tus lawm. Ntxig qaab li os. Ub, no ib tug ntxig laj tid hab. Tus laj tid lug li lawm. Yau ka. Tus no ne. Dau nrau li lawm na. Lub no muaj tam loj. Ub, nplag tom no li. Loj los. Tam loj. Dau los mus. Tus ko mas tsi div tus ko. Muaj dau qhuav muaj thiab. Npaj tus ntxig naj nkav qhov no. Tus no loj, ntxim tshuab dau lawm na. Tus kwv dau. Ob tug rau. Dau no, tus tshuab cas ob tug rau. Loj los tus no mas tsi has li lus. Ib tug no ne, tus no ne, tus no ne, tus no ne, tus no ne. Tus no, tus lug zog, tus no lug zog. Tus txiv txij ua nkav no lawm. Nkav. Tab dau no, tab dau no, dau no. Cov no yog qhov av mas lawv chim mas tawm. Muab dau mas na. Dau mas chim mas tas li. Muaj no tsi has li. Cov lus tsi tshua muaj lawm. Pum naj tawv. No ua txav rau lug. Mas pleb lug. Qhuav hlo. Ntxim tsa muab lug mas tub lawv xib muab ntxim tsa. Ob tug no ne.